Ka ado agak apo? Ni ikan asin tu kan. Alah, leh. Iyo, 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 tu kecek kau, ndak usah banyak-banyak. Ni, segarnyo, eh. Kan kurang sikit itu, Kak. Tingga di bawah, iyo. Ndak ancak di meja tu, Kak. Tambah lado, Kak, ya. Gue tambah barendo kok, Mak. Ah, ni apinyo ketek tadi. Taluahnyo. Tadi gadang. Iko lado apo, Kai? Lado darek atau lado apo yang pakai? Lado darek. Jan awak mafoto, awak mafoto. Cabenya. Kan bagaram tadi kan? Alah. Alah. Sedap. Ndak lah, dia. Ini apo iyo? Keju baru padeh. Ba, Bu? Lai lamak masakan. Lai lamak. Masakan sia tadi ko? Masakan campur-campur. Basamo yo tangannyo yo. Cabe hijau, terus ado lado hijau, ado mi goreng, ado Ado dendeng. Cubo, Bu, cubo dendeng yo, kalau ado hijau yo. Dicampur-campur. Mantap. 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 Tadi ado lado apo mah? Lado tanak mah yo? Ndak nampak. Ndak nampak. Ado sambal apo mah? Sambal ikan teri. Ikan teri. Sambal campur-campur. Ado patai. Ko sambal urang Minang bana ko, sambal campur-campur. Kurang nasinyo yo. Dendeng. Tapi sedikit mau makannya. Di bawah tadi ada juga sama. Ba, Kak Lia, tambuah. Kak Lia, tambuah. Aman, Kak Lia. Tak bisa berkata-kata, eh. Ayo, kita makan lalapan. Ya, itu. Tadi suka lalapan gitu. Nggak boleh main cepat dulu. Dia kurang cewek.